Sarong Baroto sa Santo Domingo, Albay, sinulo subuot kan daipan nabibistong persona. Investigasyon kan mga otoridad nagpapadagos. Uya ang report ni Rosie Nieva. Labian panghinayang kan sarong parasira makalihisuloon kan daipan nabibistong persona an sa iyang Baroto mantang nasa baybayon kan Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Sigun sa may sadiri kainina si Gina Valderrama, pasado alas 4 kasubagong maagahon kan maabutan ninda na natumtumnanin kalayo ang Baroto kay bana na niba pang gamit sa pagsisira. Kung sisay ka man tabi naggibo ka ini o kamo na tamang ginibo nindo na makasira man baga kamo pag igwa kaming dakop. Nataggibo niyo pa sa paagi kaan. Sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad, posible subuot na tinuyo ang insidente. Kinakarkulong na sa 200,000 pesos ang kantidad kan danyos na pigwalat kaini. Pag-arog ang mga bagay, sinulo mo sa pagrugaring kang ibang tao pag sa diri. Malog po ini sa arson case na saro man pong non-bailable na offense. Huli sa nangyari da imali kaya ni Gina na magkulog ang buot, urog na ta sa pagsisira ni napigkukuaan sa indang pagbuhay. Mantang da iman maisip ka ini kung si Isay anigwang kaanggotan sa inda, urog na ta pirmi man subuot sindang bukas na magtaunin sira sa mga kabarangay tuyong igwang nadadakop. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan BFP sa nasambitan ng insidente. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.